Madzulo abwino kwa nonse. Ino ni nthawi ya zanyengo. Kunazizira m'bandakucha wa lero m'madera ambiri monga Ukatete Forest komanso kumwazizi ni madigiri 8, 9 kubwalo la ndege la Mzuzu, 10 kuchiteze, kuna Nthenje komanso kusukulu ya Ukachenjede ya Masi kunazizira ni madigiri okwana 11. Pakadali pano tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso yozizira momverera makamaka usiku uno komanso m'bandakucha wa mawa kamazacha kuzacha kwa changululu m'madera ambiri. Tiyembekezerenso nyengo yopanda mitambo nzigawo zonse za mdziko lino. Tikuyembekezera nyengo imeneyi chifukwa cha mpweya omwe dakalandira choko nyanja ya mchere ya India umafika mdziko lathu lino kulimbikisa kuti m'madera ambiri kuzikhala ofunda makamaka masana. Usiku uno tiyembekezere nyengo yopanda mitambo komanso ya mphepo nthawi zina m'madera ambiri nzigawo zonse za mdziko lino. Kuzazizira mawa ku Mzuzu ni madigiri 10, kuzaziziranso ku Lilongwe kudeza komanso madera ena ozungulira ni madigiri 14, ku Blantyre kuzomba kuzazizira ni madigiri 18, koma ku Mangochi komanso ku Nsanje kuzazizira pang'ono ni madigiri okwana 20. Mawa omwewo tiyembekezere nyengo ya changululu ya mphepo nthawi zina komanso yopanda mitambo m'madera ambiri nzigawo zonse za mdziko lino. Kuma masana kuzatentha makamaka mphepete mwa nyanja ni madigiri 31 ku Kalonga, 30 ku Nkhatabe, 32 ku Mangochi, koma ku Nsanje komanso kwa Ngabu kuzatentha kwambiri ni madigiri 35. Masana omwewa tiyembekezere nyengo yopanda mitambo komanso ya zuwa makamaka mchigawo chakumwera. Chigawo chapakati tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso ya mitambo yochepa. Chigawo chakumpoto tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa. Ndipo mkuja lachitatu tiyembekezere nyengo yozizira komanso ya mitambo, koma mchigawo chakumwera tiyembekezere mwayi wa mvula madera ochepa. Za nyengo nzomwezi mulali ndine Alex German, khala nodziwa dziwani za nyengo.